Kebiasaan menggertakkan gigi saat tidur bahaya nggak sih? Banyak orang yang tanpa sadar memiliki kebiasaan menggertakkan gigi pada saat tidur. Hal ini merupakan salah satu kebiasaan buruk yang tentunya dapat merusak struktur ataupun jaringan gigi apabila terjadi secara terus-menerus. Bruxism biasanya tidak terjadi secara parah. Namun, dalam kasus yang serius, bruxism bisa menyebabkan masalah-masalah lain, seperti kerusakan pada gigi atau dagu, sakit kepala, rasa sakit pada wajah, serta kelainan otot yang terletak di dekat telinga yang mungkin terkadang berbunyi pada saat membuka dan menutup mulut. Untuk penanganan bruxism, biasanya dokter akan menyarankan untuk mengelola stres, meregangkan otot-otot sekitar mulut sebelum kita tidur, serta dapat juga dengan menggunakan alat pelindung gigi pada saat kita tidur untuk mencegah kerusakan pada gigi. Semoga bermanfaat ya. Rawatlah gigimu karena indahnya dunia berawal dari indahnya senyummu.